Donk, azordi, se enn konferans de pres de la CTSP, se lexekitif de la CTSP ki prezan. E nou pe met lanfaz boukou parski li revinn daktialite lor seki nou apel le travay preker. E CTSP, depi kanmem 2009, se enn nou bann seval de batay. E biensir, dan laktialite sa semenn la, se le grevis de la CWA, don CTSP osi ena bann manm ki dan bann sitiasion kontraktiel depi dernie 20 an. Nou ena osi lasitiasion ki nou konsidere tre preokipan dan Air Mauritius, parski dan Air Mauritius, zot finn vinn avek lexselans dan le travay preker, seki zot kre zot alinteryer zot mem, zis pou ki si explwat travayer e pa respekte bann lakor kolektif. E la, mo ena an tet kreasion de Airmate, ki finn kre alinteryer Mauritius. Nou ena osi, se nou lalwa travay existan ki favoriz sa sirexplwatasion san presedan sa. Azordi, nou ena enn lalwa travay ki napa protez travayer, me ki plis enn Business Facilitation Act. Donk, san pli tarde, mo pas laparol kamarad Jane, ki pou explik nou konba kont le travay preker. Donk, mersi, kamarad Andreas. Nou dan, ofet, sa fer depi kelke zane ki nou pe koz le travay preker, an angle nou apel li precarious work, oubien nou kapav apel li kazializasion osi, bann travay kaziel. Nou dan de lorganizasion internasional, enn ki apel BWI, Building Woodworkers International, e dan Industrial Global Union, kot toulede lorganizasion a zot mem, zot reprezant apepre 100 milion travayer de par lemond. E nou, CTSP, nou manm lexekitif de sa bann lorganizasion la. E de se fe, nou aple a partisipe souvan dan bann konferans pou ki nou explik le ka de Moris e kouma nou pe, eski nou pe regrese, nou pe progrese par rapor a nou amenn sekirite lanplwa bann travayer. Ki vedir enn travay preker? Mo panse, mwa, ki boukou bann zenn a Moris dan sa sitiasion la aktielman, se ki ou gagn enn kontra travay ki ou oblize signe parski ou paran inn avoy ou liniversite, inn avoy ou lekol, inn fer bann det pou kapav ou kapav gagn diplom oubien ou kapav konplet ou letid. E kan ou'nn fini fer sa, ou pena travay, me det la res pou peye, e ou pena, pa kone kouma pou bouze. Donk, kan ou gagn kontra travay devan ou, seki vinn devan ou, ou oblize signe. E bien souvan, zot pe gagn bann kontra mintnan, bann kontra de travay ki a dire de 22 mwa selman. E nou lalwa travay dir kan ou'nn dan enn travay, ou'nn konplet 24 mwa, ou ankor an anplwa, e otomatik ou et anplwaye, ou vinn enn travayer permanan, si enn anplwa de natir permanan. Me tan ki bann patron inn konn sa zouti la mintnan, seki zot fer, zot donn bann kontra 22 mwa. Donk, sa zenn la, kouma li rantre, li travay 22 mwa, apre li deor. Donk, li enn sitiasion ki pe perdire pou bann zenn, me pou bann lezot travayer osi, depi lontan dan nou pei, nou ti ena bann travayer dan lindistri sikriyer, e kan zot vini bann sezonie, et cetera. Donk, zot kone ki zot lor enn kontra, me selman ti ena kanmem bann form de sekirite pou sa bann tip de travayer la. Me zordi zour, nou pe perdi tou nou drwa. Zordi, sa lane la fer 9 an, depi ki nou ena de lalwa travay lor nou latet ki pa protez travayer e ki permet bann travayer kontigne fer bann abi ek bann travayer. Nou ti ena le ka de 600 madam lane dernier ki'nn resi rant lor enn saler minimum de 9000 roupi e ki'nn gagn enn lanplwa, nou kapav dir permanan, zot inn sorti dan sa sitiasion de prekarite, kot kan nou dan enn sitiasion preker, nou pena okenn proteksion sosial, parski nou pa kapav verifie vremem, si nou al fer konplint ki nou patron pa pe pey National Pension pou nou, nou kontra pa renouvle, nou fou deor, nou pena lokal, nou pena sik, nou pena maternity leave, paternity leave, nou pena boni fin dane, e koumsa, e nou lasante, nou sekirite, sa se pli grav. Parski nou travay dan bann kondision kot patron pa respekte okenn norm de sante ek sekirite, e travayer la, li expoze a tou bann kalite kiksoz. Enn sinp lexanp ki zot deza kone, bann travayer CWA lor kontra ki ti pe koup bann tiyo lamiant pe respir sa, zot pa mem kone kouma pou fer sa, me zot pe koupe, sef finn dir zot koup tiyo lamiant, e san okenn proteksion, zot expoze a lamiant, e nou kone ki sa kapav donn zot kanser. Donk, nou, nou'nn amenn enn konba, nou ankor pe amenn enn konba kont le travay preker. Nou ena, o nivo de la CTSP, nou ena le ka aktielman de 20 madam dan CWA de La Marie, La Marie Filter Beds. Kot sa bann madam la, ena ladan, ena 19 an de servis. Seki ariv zot, imazinn zot enn ti kou, 19 an de servis. Sak lane zot kontra refer avek enn nouvo kontrakter. Nou ena lalis la, nou kapav donn zot taler. Nou pou bizin, bann kamarad fer enn fotokopi avek lalis ki'nn sirkile, ki deza fini sirkile. Zot pou trouve avek prev alapwi, sa bann dimoun la, zot la depi 1980, 21 an, hein, mo pe dir 19 an, depi 1997, zot an kontra avek CWA, zot travay pou CWA, me avek bann diferan kontrakter. E lamazorite se bann fam. Rann zot kont. E sa bann dimoun la, se zis lane dernier ki zot inn rant dan sindika, ki zot pe esey fer avans zot dosie. Me zot pa kone ki laport pou tape, parski zot pena travay. Se bann dimoun ki pena enn gran nivo ledikasion, ki parfwa inn fer zis trwaziem, katriem. E a se moman la, zot pena lot plas pou al travay. Zot prefer pa al dan lizinn, parski dan zone franche, ou bizin fer 55 er, li pa fasil. Donk, zot al gagn travay pou bat bate koumsa. Me komie tan nou kapav les enn pei kontigne avek enn travay ki ou pa kapav fer enn landime? Eski nou pe vinn dir ki bann dimoun ki dan lamizer, ki dan lapovrete, nou bizin kontigne les zot dan lapovrete la? Bann konpagni a Moris aktielman, seki zot pe fer, zot pe gard bann core business. Savedir zot gard bann manager, bann higher grades. Sa zot garde. Me tou seki apel bann peripheral, kouma kamarad Reaz abitie dir, tou sa bann travay ki fer par bann lay person la, sa li contract out. Mem ka ti ariv sa bann 600 madam la, kot personn pa kas latet. 1500 roupi, minis dir nou, ti dir nou alepok, vre existe sa, dimoun gagn 1500 roupi dan pei la, pa kone lor ki planet zot ti pe viv, zot pa ti kone. Pourtan, depi 4 an, nou ti pe fer dimoun konn sa. Aktielman, mo dir zot, nou ena 20 dimoun dan CWA, La Marie Filter Beds. Nou ena 22 cabin crew de Air Mauritius. Nou ena 175 cabin crew de Air Mauritius, ki fer mo fer enn aparte, mo pa azout zot. 175 cabin crew de Air Mauritius, zot la depi plis ki 15 an. Enn konpagni kouma Air Mauritius, dimoun la depi plis ki 15 an, zot ankor lor kontra. Sa li pa normal. E ki Air Mauritius fer, li rekrit ankor 22, li gard zot lor kontra, se bann zenn. Yer nou ti dan Minister Travay, fode get sa bann figir la. Zenes konpletman, bann ti bebe. Zot la, zot pe dir mwa. Wi, se sa. Kontra laz. Kontra laz, savedir, Reaz pe fer mwa rapel, sa 175 ki avan la, zot kontra lor laz zot. Savedir, kan ou'nn gagn 45 an, ou'nn vinn vie, ou bizin aret travay. Zot ena enn lot tip de kontra, sa 175 la, si ou'nn ariv 55 an, ou aret travay. Ou vinn vie la, ou aret travay. Sa kalite kontra la, Air Mauritius inn fer ek sa bann dimoun, sa 175 ki ankor an anplwa dan Air Mauritius la. La, nou ena 22 zenn ki la. Parey, zot kontra pou fini lafin out. Yer, nou ti ena enn reynion o nivo di Minister di Travay, kot li dir nou, nou pa kapav fer nanye. Zot ti kone kan zot pou rant travay, ki zot kontra li 22 mwa, sete a prendre ou a laisser. Me kan ou, mo fek dir taler la, ou paran fer det pou ou, ou pe gagn enn bout pou ou trape. Mem kontra la, Reaz abitie apel sa kontra dadezion. Be ou pa bizin pran li lanplwa la, omwin 22 mwa, me selman zot inn fer konpran yer. Se kan zot ti fer interview ki pa paret lor kontra travay, ti dir zot koumsa, bienvenue dans la grande famille de Air Mauritius, se enn career path, gran career opportunity, pe gagn training, dimoun depi deor inn vini, inn donn zot training, zot lor vol parey kouma bann permanent employees, me zot konsiderasion lot, saler trwa fwa mwins. Donk, nou ena 22 zenn la. Nou kestion, ki indikasion nou pe donn bann zenn? Ki lexanp nou pe donn bann zenn dan sa pei la? Eski nou pa pe fors zot pou kit pei pou ale? Se sa ki nou pe fer. Apre nou pou dir nou nepli ena bann dimoun dan nou pei, pe bizin amenn sipa komie kamion, pa dir kamion, komie avion Bangladesh pou rant dan nou pei. Se noumem ki pe fer zot ale dan sa bann zenn la. Donk, nou ena sa trwaziem ka la, ek osi, nou ena tou sa dimoun ki dan latant aktielman avek Atma Shanto. Ena set ladan ki pe fer lagrev de lafin, ena tou, nou sorti laba midi. Tou sa bann dimoun la, savedir zot osi, zot lor kontra renouvle, kontra ale, kontra vini koumsa, me ou trouv pe pran bann lezot dimoun pou travay, pe met zot deor, zot bizin al fer interview, bizin real stamp kart, me kot nou pe ale? Donk, nou ena enn gro problem, nou pa kapav ki bann konpagni d'Eta, par exanp, donn sa move lexanp pou ki anplway dimoun lor kontra. Nou, CTSP, nou pe dir enn zafer bien sinp. Problem la, li osi dan lopital avek Mauriclean, dimoun tou le lane sanze, pourtan lopital bizin kontigne netwaye, bizin kontigne donn manze dimoun malad. Nou, nou pe dir enn sel zafer. Se ki tou travay ki de natir permanan, bann dimoun bizin rant dan travay, gagn bann travay permanan. Nou pa pou kapav kontigne aksepte ki tret dimoun dan sa fason la, ki dimoun bizin, li bizin viv au jour le jour. Li pa kone de quoi le lendemain sera fait. Nou bizin arete avek sa. E nou fer enn apel a gouvernman lepep. Li'nn dir li enn gouvernman lepep, lepep ki dan sa sitiasion la. Lil Moris, nou ena zis 1.2 milion abitan, nou ena 550 000 travayer, 83 000 ladan se bann fonksioner, tou sa leres dimoun la, li dan sekter prive, tro fasil pou trouv solision pou sa bann problem la. Donk, nou pa koumadir Nigeria avek de milion, de milion, bann pei afrikin kot ena boukou dimoun. Si anvi ena enn volonte politik, nou anvi, nou pe koz gran, gran koze, nou anvi vinn enn high income economy, enn high income country, li fer an de zafer, mem trwa. Reaz abitie Konstitision Moris, nou pou koz tro boukou, les li dir ki ena dan Konstitision Moris, kouma nou bizin kapav amenn bann proteksion a bann dimoun vilnerab. E mo panse bann kamarad zot inn konpran exakteman, azordi nou pe dekouver les conséquences du travail précaire. Tousala koumanse an lan 2000, se an 1995, kan kree OMC, ena, koumadir, enn mo dord internasional ki Leta pa kapav kontigne vinn enn direct producer of goods and services. E an 1995, le gouvernman d'alors koz le fameux Marshall Plan, kot Leta bizin tir inpe responsabilite, avoy lor bann ONG. E se la kot ou pou trouve, apartir sa moman la, koumans bann ONG, par exanp, pran bann lekol andikape, bann ONG koumans kre komite kartie pou get lanvironnman. Donk sa finn kontigne. Azordi, an 2018, se mintnan ki nou pe viv sa bann lefe negatif la. Zordi ki nou pe konsian, ena 20 an dimoun dan CWA, zot ti dan Mauritius Sports Council, zot ti kom cleaner dan bann lekol, e lekonb dan tousala, nou dir li fran. Tou sa bann dimoun ki rant dan gouvernman la, ki finn size a bann travay preker, se bann koler lafis. Zot oblize fer sa pou zot gagn ti bout travay. Zordi, ena bann dimoun, par exanp, dan CWA pe dir nou, mwa, mo ti rantre sou gouvernman MMM, MSM. Zordi, se touzour MMM, MSM ki pe met mwa mem deor. Parski Collendavelloo, ML vedir mari lour. Mo bliye ML, mwa. Collendavelloo sort dan trip MMM. Li ti dan lekip kan ti rekrit sa bann koler lafis la. Ena 15 an, 17 an de sela. Zordi sa bann dimoun la, leker lour pou dir, nou'nn travay, zordi nou pe gagn koutpie, nou pe ale. E li bon ki bann kamarad lapres kone. Nou pe koz 125 dimoun, nou'nn aprann dernieman la ki rezis 105. Se enn sif de 440 dimoun ki finn rekrite lor kontra. Ladan, boukou finn ale. Zot, kan zot kontra inn termine, tigit par tigit, zot trouv zot tousel, 10, 15, lot pe ale koumsa. Nou trouv nou la, res 105 dimoun ki zot, zot desid pou mobilize. Kifer sa 105 dimoun la inn desid pou mobilize? E azordi nou pou explik sa bien a lapres. Sa bann dimoun la, zot ti pe travay avek enn kontrakter ki apel Trivan, Trivan, ok? Ki touzour dan CWA, ki touzour ena boukou kontra, ki an se moman pe gagn difikilte pou rekrit travayer. Selman le 125 dalo, zot gagn enn propozision pou dir, get sa, zot kontra ek Trivan pou fini, CWA pou donn zot enn kontra 1 an. E zot pran sa kontra la toutswit avek lespwar ki mintnan nou pe gagn payslip, omwin apre 17, 20 an, 8 an, diferan tan servis, omwin aster la nou pou trap enn payslip ki mark CWA lor la, li pou fasil pou nou rant dan CWA. Malgre ki sa bann travayer la, zot finn sirexplwate kan zot ti avek soukontrakter e ki CWA ena enn responsabilite ladan. Dayer, nou fek koz sa avek bann dimoun konserne. Kan zot ti ek soukontrakter, zot kouver sou le rezim di sekter prive. E rezim di sekter prive, kan zot pe fouye, met tiyo, repare, li koni kom civil engineering, ki kouver par lalwa Construction, Block Making, Civil Engineering and Related Industries. Deza saler ki'nn pey zot tou sa lane la, inn kokin zot. Parski pa'nn pey zot dapre remuneration order, nou dir sekter civil engineering. Deza. E CWA okouran. E nou ena for intansion dir tou sa bann travayer ki'nn ale la, pran kontak avek nou, parski zot ena enn claim, zot kapav mete kont CWA, parski dan lalwa ena enn joint liability, kan pa pey saler, le main contractor, le principal bizin peye. Sa se premie vol. Deziem vol, bann dimoun ki'nn la pandan 20 an, sak fwa kan zot kontra inn termine apartir 2009, zot sipozeman pey zot sis, ti koumanse par 3 zour saler de baz, ziska 2013, lerla li vinn 6 zour saler de baz. Finalman, sa bann dimoun la, zot gagn konpansasion lane apre lane, kan finalman zot kimil plis ki 15 an, plis ki 17 an servis avek enn sel main contractor. Ant sa bann kontra la, pa ti ena bann break de 28 zour. Donk, ti ena continuity of service avek diferan kontrakter, me avek enn sel main contractor. Zordi, eski nou konsidere ki bann la finn travay pou CWA as main contractor pou 20 an, ouswa nou dir non, pou 2 an avek dernie kontrakter? Sa ankor, lakour bizin statie lor la. Donk, sa bann dimoun ki donn demision la, zot ena le mwayin pou vinn met enn case, e Minister Travay bizin pran zot case. Mintnan, vinn a sa bann kamarad ki'nn krwar, ki'nn gard lespwar, ki zordi zot kapav gagn enn travay dan CWA. Lapremier kestion, zordi, Minis Collendavelloo finn dir lor radio, get sa, anou swiv prosedir. Anou swiv prosedir, bann dimoun al stamp card, zot refer aplikasion pou interview, lerla nou gete ki bizin pran, nou pran dan CWA. Mo rann li so kestion, eski li'nn swiv prosedir, kan kontrakter la ankor existe dan CWA, li dir dimoun la, get sa, ou kontra inn termine, pran enn kontra CWA pou 1 an, apre 1 an, met dimoun la deor. Alor ki kontrakter Trivan ankor dan CWA. Kontrakter pa'nn perdi kontra li, fer bien atansion. Kontrakter, so kontra ki ti ena ek bann travayer, sa bann kontra la inn ariv a term. Donk CWA, kouma nou dir, aste det la, li donn enn kontra 1 an, e apre 1 an, li dir, "Bye bye, mesie." Donk, zordi, bann kestion ki bann la pe poze, eski li pa ti enn stratezi pou fer bann la ale? Nou pa pou reponn lor la, nou les apresiasion bann dimoun ki pe ekout nou. Dayer, nou fer tann sa pwennvi la. Donk, sa, sete nou bann pwin. E azordi, Nou, la CTSP, pou dir bien, nou finn gagn enn rankont avek le minis Collendavelloo, lor seki konsern nou manm. Kamarad Jane finn bien explike, nou osi nou ena bann manm ki netway filter beds, ki osi ena 19 an servis e ki osi, sak fwa ki kontrakter vini, zot retourn nouvo, e ki osi, pandan tou sa letan la, pa finn et konsidere kouma bann travayer dan sekter civil engineering. Donk, minis Collendavelloo finn dir li lor radio lindi ki bann dimoun la ti pe gagn 200 roupi, kontrakter manz 450 roupi. Li dir li lor radio, viva voce. Donk, ena sa eleman la, e depi enn an edmi, nou presize, nou deza an pourparle avek la CWA, kot zot ti dir nou, sa bann dimoun la pa pou kapav rant dan establishment CWA, parski zot job title napa existe. E se la kot nou finn negosie avek zot kontrakter, zot tou zot job title inn vinn general worker, ki trouv sou establishment CWA. Malerezman, pa pe donn zot okenn sign ki pou pran zot, okontrer, zot ti pe fer zot kone, septam, kontra pou termine. Nou'nn gagn enn rankont lor la, le minis Collendavelloo, nou'nn dimann enn rankont, nou'nn gagn enn rankont. Sert, kan nou'nn gagn enn rankont ar li, ni nou, ni li, pa ti pou kapav anpes nou koz sitiasion de bann grevis ki osi travayer CWA. E li finn fer konpran ki pou premie fwa li pe gagn diskision, parski zot pa vinn get li, donk li dan enn dispozision pou asize, pou diskite. E toutswit CTSP finn dir li, ena enn fron ki'nn met sir pie. Enn komite de soutien a bann grevis, CTSP form parti ladan, me CTSP tousel pa kapav diskit ar li, pran okenn desizion, e se la kot nou propoz li pou gagn reynion zordi 4h30, li ti propoz pou enn reynion demin apre kabine, nou pran lor nou pou dir met reynion la zordi, akoz pou nou pa kontign met lavi dimoun an danze, bann kamarad de grevis. E nou finn raport sa o fron. Antretan, bann kamarad dan fron, zot osi finn solisit enn rankont avek le Premie Minis. E zot pe atann insesaman pou gagn enn rankont avek le Premie Minis. Normalman, rankont la, li avan 4h30, zot pe privilizie sa rankont la avek le Premie Minis. Apartir la, nou pa kapav dir ki ena kit lakor, ena zis enn body language de lapar di minis Ivan Collendavelloo ki li dispoze asize, diskite, trouv enn solision, parski li dir li ki ena ker bann dimoun ki pe fer lagrev de lafin, zot pe met zot lavi an danze. Sinserman, la CTSP, depi le debi, nou kone ki apel enn lagrev de lafin. Nou pe fer tou seki nou kapav, zisteman, pou nou trouv enn solision, dotan plis ki nou kone lapopilasion napa dakor avek sa zafer ki ou dir enn dimoun, li ena 20 an servis, demisione, al stamp kart, revini, revinn fer interview pou gete si to pou gagn travay la. Li imoral. Sa, nou konsider sa imoral, ki ou dir enn dimoun ki an plin anplwa, ou dir li, al deklar li somer, apre re al rod travay. Donk, zordi, nou'nn ariv la. Nou espere, nou, ki pou trouv enn solision. Nou ena, kouma Jane finn dir, boukou danfaz ki nou pe mete lor amannman lalwa travay, parski le sel responsab de sa sitiasion la zordi, se nou lalwa travay. Nou lalwa travay dir koumsa, si enn dimoun inn fer 2 an dan enn pos permanan, li vinn permanan limem. Me li pa donn detay, eski li bizin 2 an avek mem anplwayer, ouswa li bizin 2 an dan mem lantrepriz, dan enn pos permanan. Se le ka CWA. Se le ka zordi dan Air Med, dan Air Mauritius. Bann dimoun kouma fer 2 an, avan ki 2 an la termine, zot arete. zot re-retourne apre 28 zour pou zot revinn nouvo. Se leka dan plizier lantrepriz, malgre ki travay la li permanan. Ou ena lexanp, Jenny inn dir ou, cabin crew, attendant, bann pos ki existe la. Donk, nou nouvo lalwa bizin definir ki ete enn travay permanan. Nou ena osi leleman de travay de 8 er d'tan, ki enn eleman kapital, ki konsern non selman gard sekirite, me konsern plizier group de travayer, a koumanse bann travayer dan klinik. Dan klinik, dir koumsa ki zot gagn peye overtime kan zot lor shift apre 195 er d'tan. Li ve dir kwa? Eski ou gagn drwa fer enn dimoun travay 12 er d'tan par zour, ou dir li ale, landime ou fer li travay 5 er d'tan, parski ou benchmark se 195 er par mwa. Donk, apre ki CTSP inn fer presion, nou gagn linformasion ki finn met enn High Powered Ministerial Committee sou chairmanship minis Sawmynaden, ki pe get posibilite introdiksion enn polis prive. Antretan, bann gard sekirite pe kontign soufer. Antretan, ena gard sekirite dan sa pei la ki napa gagn saler minimal. Parski lakonpagni anbos li, li ena lao 60 an, dir li, be, mo deklar ou part-time, ou pe gagn ou pansion, ou gagn tibout, tibout, fer gardien ou dormi, dormi. Ou pou trouve zordi komie vie dimoun pe fer gard sekirite. Pa kapav. Ase, se ase. Enough is enough. Problem CWA, li pa dekonekte avek tou sa problem de travay preker ki'nn koumanse depi lan 2000, presizeman. Depi lan 2000, sa finn koumanse pe vini. Tou gouvernman zordi, tou parti politik ki dan parlman an se moman, zot tou ena zot lanprint ladan. Donk, napa vinn amenn rol enn pli bon ki lot, ou pli ena santiman ki lot, zot tou konserne. So MMM, so MSM, so Parti Travayis, so PMSD, tou konserne. E so ML, ki sorti ladan mem. E so MP, ki nou pe atann MP osi ena enn pozision kler lor la. Si ou pe sanz kazak, ou pe vinn enn lot, ou pe pran enn lot ideolozi, ou bizin dir li kler. Donk, CTSP, nou pe swiv sa de pre. Nou donn minis Callichurn ziska septam pou bann amannman lalwa travay rant dan parlman. Parski septam pou repran. Si septam, ankor nou pe roule an bato, le 7 oktob, a lokazion selebrasion World Day for Decent Work, nou kanpagn de denonsiasion pou koumanse, e nasional e internasional. Nou fini alert bann lorganizasion, kouma Jane finn dir, IndustriALL, BWI e autres. Donk, septam bizin arete avek sa. Mo terminn par la, e zis par dir ki apre CWA, ena dot sekter ankor. Donk, gouvernman ena lintere trouv enn solision global pou tou sa bann tip de travayer la. Jane finn dir ou dan minister lasante, ena ankor dot minister koumsa, kot ena bann dimoun preker a outrans. Donk, bizin trouv enn solision global. Nou espere ki lintrodiksion di Portable Severance Allowance Fund pou regle an grann mazer parti de sa problem prekarite la, me fode ki li introdwir, fode ki lalwa la vini. Vwala. Bon, nou eskiz nou enn tipe. Se zis, mwa, mo trouve, mwa, se zis dan bann departman paraetatik, bann state-owned companies ki ena sa problem de prekarite, pa dan le prive osi. Bon, mo kapav dir ou enn zafer, azordi, la surexploitation à outrance, li plis dan le sekter piblik ki dan le sekter prive. Donk, bizin ena de parti, setadir ena enn demander avek enn dimoun ki fer osi. Bizin ena li. Dan le sekter prive, kan ou ena soukontrakter, li gagn travay, li fini, li ale, li. Me seki ou trouve arive dan Mauritius, pa existe dan prive sa. Seki ou trouve arive dan CWA, pa existe dan prive sa. Kan enn dimoun lor kontra pou enn job, kan job la fini, zot ale, zot. Mo ena lespwar pou bann foul CDOVA, pou bann rankont ki pe anonse ant le DPM, petet avan avek le PM. Nou pena lespwar kan nou rankontre DPM, nou ena lespwar kan nou pe tann dimoun dan pei pe zwenn nou, pe koze. Se sa nou lespwar. Si lepep terne, bann la gagn lerim laba. Donk se sa nou lespwar. Trouve Lafrans, le prezidan Macron pe rod interdir bann CDD, bann kontra de dire determine, pou fer indetermine. Zot krwar nou osi, nou bizin petet prosin lekip ki vini, swiv inpe sa tandans, anplway bann zenn, olie aret zot lor 24, 22, 23 mwa. Li inportan, nou soulign prezidan Macron, Macron, sorry. Nou servi kom lexanp enn proze de lwa ki li pe rod amene dan sekter de lakonstriksion. Dan sekter de lakonstriksion, le prezidan Macron pe rod dir, kan ou anbos enn dimoun, li bizin gagn travay pou dire proze e non pa mwin. Se mem propozision ki CTSP pe servi, parski li napa normal ki enn Morisien, kan li gagn dan enn santie konstriksion, li gagn kontra month to month, e enn travayer etranze, li gagn minimum 2 an. Se antikonstitisionel. Apel sa diskriminasion lor baz place of origin, ki seksion 16 de nou konstitision. Li napa normal. Zordi, pa kapav dimoun, nou kouma dir, enn take, kan ou anvi met li on, kan ou met li off. Pe swiv dosie bann anplwaye Shoprite osi, zot sindike kot zot? Bien sir, mo kapav dir ou, nou finn gagn enn premie rankont o nivo minister. Nou propoz ki pey tou dimoun zot konpansasion, pa lor baz recycling fee, me lor baz, kouma dir, zot al retret 15 zour par ane servis. E nou propoz ki ena konsider sa kom enn ex gratia payment. Donk, le minister an pourparle avek le manager, ena enn prosenn reynion ki fixe, e donn sa bann dimoun la sa sans la, parski se bann dimoun ki travay pou bon e lwayo servis. Zordi, ou pa kapav dir recycling fee, Shoprite pa pe met zot deor dan enn sitiasion de fayit. Li pe ferme tou kour, li pa an fayit, se apre enn aksidan ki li deside pou aret sa biznes la, propriyeter batiman pe dir enn lot zafer. Donk, li fer profi sa lane la. Li ena mwayin pou dedomaz bann travayer. E nou tande ki le direkter de lasenn la pe dir li kapav pe pran sa pou swiv, konsey bann la pou swiv inpe sa dosie la ki pran an priorite sa bann anplwaye de Shoprite ki met a laport ou pe met a laport. Se sa demann priorite CTSP. E mo sirtou ki fer nou al ver enn negosiasion pou enn cash payment an giz de konpansasion, zisteman pou ki dimoun la kapav pran anplwa toutswit ek enn nouvo reprener. Si pa ti ena sa cash compensation la, zot ti pou al dan workfare program. E kouma zot ti pou gagn anplwa, workfare program ti pou cancel, zot ti pou perdi partou. Donk, se poukwa nou pe koz pey zot zot konpansasion e zot bizin ena lalis prioriter pou nouvo reprener pran zot, zot ena lexperyans, le skills e tou. Si mo bien konpran la, 16h30, zot ena enn randevou avek Ivan Collendavelloo. 16h30, Ivan inn propoz enn randevou lor nou demann pou pa delay sa demin. Me antretan, ti pou ena enn reynion avek le Premie Minis. Who knows, si gagn reynion ek Premie Minis, kapav problem regle, nou pa kone, krwazon ledwa. Me mo pe donn nou zis bann